Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 26 November 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Amalawi kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, mopanda mantha, mosayang'ana chigawo, mosayang'ana mtundu, mosayang'ana chipani. Ine ndine president wa anthu osauka amene ndimangoyima pa chilungamo. Ku Malawi kumene pakana lero anthu osaukabe akupitirira kukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana. Ukakhala osauka, uziwe kuti chilungamo sungachipeze. Kumene ulo makhoti akaona kuti uyu ni munthu olemera, amangompasa belo ndipo zonse zimathera mu belo momo. Koma anthu osauka amene angoba kankhuku, amene angoba nthochi, amene aba tomato, amene aba khasu, ndi amene amakhala ku remand, kundende. Onse olemera kapena amene ali connected ndi anthu andale, amenewo kundende si kwawo. Kumene anthu pakana lerobe akuvutika kuno ku Malawi kuti apeze chilungamo cha ku road traffic, monga mmene zilili ku Mzuzu road traffic, kuti munthu apangise license kumeneko, apeze ma documents yake kumeneko, amauzidwa kuti network kulibe, koma akangotulusa 20,000 network imapezeka. And izi panafunika aboma muyang'ane kwambiri, diso lanu pamene mukupangisa chikolopa chanu, muyang'ane mbali zimenezi, kuti ku road traffic ya ku Mzuzu kumene ku anthu akuzunzika kwambiri kuti apeze nkhani yotchedwa license. Komanso tiyeni tipite kuja ku Mzuzu, Mzuzu immigration, tipite ku Lilongwe immigration, tipite ku Blantyre immigration, tipite ku Mangochi. Passport kuti uyipeze lero, ndiye kuti ukuyenera kuti iwe ukhale wolimba kwambiri, usunge ndalama zodyesera ma officers. Chilungamo ku Malawi kuno kulibe. Ziko limene tinkalitenga ngati ndi kwathu, koma anthu onse osauka amakhala akapolo, ndi akapolo bepakana leroli. Chilungamo chenicheni kulibe. Ziko limene anthu ifeyo, anthu osauka, timakhalira mphati. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka ndimadandaula kwambiri ndikamuona munthu wosaukayo akuzunzidwabe. Ngati ulibe ma connection kundale, ndiye kuti uziwe kuti chako palibe. Lero ndiyalankhulira Amalawi, kuwalirira Amalawi mosayang'ananso nkhope iyayi, mosanyumwisidwa iyayi. Tiyamba ndi Amalawi akuzomba amene alandidwa malo ndi aame. Aame atazuza anthu kukasasire, leronso apita kukalanda malo kwa T/A Malemia, mowadusa a T/Awo komanso kuwadusa a DC, kukalowa kumeneko pafupi ndi Saiwale Farm, kukaopseza mizi kumene koko yopambana 10, kumawasayinisa mapepala kuti asayine mfuti ili pamenepo, atalozesa mfuti kuti sayinani apapa, malo amene wasiyanu, mukakolola ulendo uno simuzalimanso. Anthu kuona mfuti ndi kuyamba kusayina. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti ma officials ena aku army komanso aku lands anali nawo pa ulendo umenewu, kuachita bypass a DC komanso kuachita bypass a T/A ndi mafumu akumeneko, kulanda malo amene anthu akhalapo akulima over 50 years Kusaiwale Farm kwa T/A Malemia Kuzomba. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, kunena kuti tikamanena kuti Amalawi analandira ufulu wawo, olo nthawi ya Kamuzu, Kamuzuyo ankanena kunena kuti chuma chili munthaka ndipo anthu inu limbikani kulima. Koma lero anthu akuzunzidwa kopsa m'mizimu, akakhala ena mafumu ena akuwalandabe ngakhale ana amasiye, mavuto kuwalanda ana amasiye malo. Ndizomvetsa chisoni. Iyi ni nkhani imenenso inu aboma, ngakhale inu a DPP, muyiyang'ane kwambiri nkhani yolandidwa maloyi. Anthu akuzunzika ena kukasasire ndi aame. Leronso ame aja akalandanso malo ena Kuzomba kwa T/A Malemia, ndipo anthu amachita kuwaloza ndi mfuti kuwaopseza. As we talk now, kumeneko kuwatumizako matrekita akulima, kuononga mbewu za anthu, kugumula nyumba, kupanga kuononga ujeni mitengo, mango mmene anthu akuvutikira ndi njalamu. Zikuchitikira kuzomba kwa T/A Malemia. Nkhani ina yofanana ndi imeneyi ndi imene ikuchitika ku Area 46 ku Lilongwe, ku Mzimbi Secondary School, pamalo pamene panali pa amayi Wadi uko, tikamapita ngati chakulikuni, opposite Lilongwe Water Board. Kumeneko anyamata a DPP mosogozedwa ndi mnyamata otchedwa Mvoliwa alanda malo akulu kwambiri. Ndipo izizi, akuluakulu a DPP, ndikunena kuti mukuyenera kuti musamale, chifukwa mayina akutchulidwa kumeneko akamapita kumakalanda malowo akunena kuti mwatuma ndinu akuluakulu a DPP. Ndipo ukafusa, ukapanga interview azimayi wonse amene akuvutika kumeneko, aduliridwa mizimbe yawo, chimanga chawo, mteza wawo kumeneko, ukawafusa zina kuti akupangisa zimenezi ndi ndani, akunena kuti Mvoliwa akuwatumidwa ati ndi akuluakulu a DPP. Pakana akuluakulu ena a DPP apasidwa maploti kumeneko. Even pa round about yopita kulikuni muona pali njwera, aimi ayikayika njwera, kumachita kunena kuti onabo chakuti malo awo ndi awa, onabo chakuti malo awo ndi awa. Anyamata awonso pamene popo atenganso kale malo awo. Nafuna a DPP muchenjere kwambiri kunena kuti pamene pamagwera anzako iwe ukaona umadumphapo. Anzanu a MCP china chimene chidawagwesa ndi chimenechi. Ndipo malo amene alandidwawo ndi dambo lalikulu kwambiri, kumenenso kumadusa madzi ochuluka kwambiri amene amathira mu Lilongwe. Koma DPP itangolowa mboma, amvoliwa akumulanje kukambenje ukuku akalanda malo kumenekoko ndi anyamata ena enanso a MCP, kuwalanda azimayi, kumalanda malo awo ndikumapasa ma 200, iyo ndikumagulisa ma 60 miliyoni, ma 80 miliyoni malowo. Komanso kumeneko kuli anthu enanso a MCP amene ayamba kale kumanga malo ongolanda. Iyi nkhani yolandalanda maloyi, siku lina, siku lina, ngati akuluakulu simuyitenga bwino, izakuvutani kusogoloko 2030, chifukwa mayina akuluakulu a anthu, ma ministers, akutuluka. Sindikufuna kutchula dala, koma amene akusogolera mchitidwe wonunkha umenewu ndi Mvoliwa wakumulanje. Izizi muziziwe, ndipo izi sindikulankhulaso mwa mantha. Kumene muli kwa Mvoliwa, muziwe kuti kunali anthu otchuka amene akachita terrorize town, achina Dala Kadula, achina Dave Malamula, achina Makina, anzanu tu amene anali otchuka oopsaso kuposa inu. Mudziwe kunena kuti zimene mukupangazi, mukuononga zina la chipani, mukuononga mayina a atsogoleri a DPP. Sindikukhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika angakondwere nazo zimenezo atamva. Sindikukhulupirira kuti Agangata, Achisale ndi anthu ena akuluakulu amene apangira amenya nkhondo aolo a vice president angakondwere atamva nkhani imeneyi, kuti inu amvoliwa ndi anyamata anu mwayamba kuchita terrorize Lilongwe, mwayamba kulanda malo a anthu amene akhala akulima kumeneko kudyesa mabanja. Andikumvesa chisoni kuwaona azimayi kuchita kutenga ndalama kuwapasa ya lunch kuti zidyerani, kuwafusa, tikudikirira kuti tizalandidwe malo. Ndipo anthu akumapereka ma 200, iwo kumagulisa ma millions aochuluka kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule mama pano ndi yaku Accountant General komanso ku Treasury. Ndinanenapo last week kunena kuti aboma, tayang'anani bwinobwino kumeneku. Nkutheka kuti kuli adani amene mukuwasunga. Anthu akuvutika kwambiri kuti achite access ndalama yawo ya compensation kapena pension. Pokhapokhapo apereke ndalama zochuluka, ndiye kuti process iyambika. Anthu aku Treasury komanso ku Accountant General akuchita demand ndalama kuchokera kwa Amalawi ozunzika. Ena akakhala azimayi akugonedwa, akakhala kuti ndi ana awo anthu omwalirawo akupanga nawo zibwenzi. Izi ni nkhani zomvetsa chisoni kuti Malawi wa lero corruption yafika pena paliponse, corruption. And ndinafuna ndikuwuzeni inu akuboma kunena kuti samalani, chifukwa iyi nkhani pang'ono ndi pang'ono mbiri imene iti iziyipa ndi imene izaoneke. ndi ya chipani cha DPP. Mbiri imene itizipa ndi ya mayina a akuluakulu aku DPP. Mukuyenera muthamange kwambiri, muyang'ane kumene kuku ku Treasury komanso Accountant General, kumene anthu akuvutika kuyenda maulendo atali atali, ena kuchokera kumpoto, ena kuchokera ku Southern Region, Eastern Region, kuti akafufuze ndalama za anthu awo, abale awo. Ena anamwalira bambo awo, ena anamwalira amayi awo, ana amasiye akungonyengedwa ku Capitol Hill, ku Accountant General komanso kuja kumatchedwa ku Treasury. Nkhani imene ndiyomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane pano ndi nkhawa zimene zikubwera kuchokera kwa makolo osiyanasiyana amene akumayimbira a DC kumanena kuti aboma tinalengeza kunena kuti sukulu ndi aulere, koma tikudabwa kuti masukulu ambiri amba kuwalipirisa ana kuti azikajambula ma ID yawo, kuti akakhale ndi zonse zofunikira za kumayeso, ndipo akuyenera kuti anawo azipereka ma 5000, ena ma 4000. Kodi zikukhala bwanji? Anthu akumuderera Professor Arthur Peter Mutharika. So ine ngati president wanu, uthenga uwu ntaulandira, ndinapanga kafukufuku ndipo ndapeza kunena kuti inde, ndizoona kunena kuti sukulu ndi yaulere ndiponso mayeso ndi yaulere. Koma mudziwe izi, kunena kuti ana aja amalipira ma subjects, komanso ana aja amalipira ndalama ya ku MANEB, komanso amalipira ma ID, zina ndi zina. Koma kuti mayeso aja achitike, akuyenera kuti kuyambike process, and process iyo imayenera kuti sukulu ina iliyonse imulembe mwana zina, impase ma subjects yake, komanso impase ngati lisiti limene limaonesa nambala ya mwanayo. Zimene zizi lisitili ndi kumujambula mwanayi eti, zimenezi zikufunikira kuti zipangidwe pa sukulupo, koma zina ndi zina zizapangika mu January ndi boma. And izi makolo muonesese kuti anawo akamapasidwa ma ndalama, bill ngati imeneyo, mwapasi anawo akalipire chifukwa ngati salipira panopa, process yolembera mayeso is a long process, simangopangika pompo pompo. Komanso za school fund, chaka chino ndichomaliza, ndiye kuti from January government will take over. Nangofuna ndichite address nkhawa zimene makolo ena ali nazo, kunena kuti nkhani yolipira mwana ku sukulu ndi ulere, mayesoso ndi aulere, zonse ndi zaulere, koma pali zina ndi zina zimene akufunikira apa sukulupo ampangire mwana uja, amuyitane, amfunse kuti zinako ndili, nambala yakonso ndili, lisiti lako ndili, komanso ma subjects amene ukulemba ndi awa. And process imene ikuti itheke, sukuluyo ikuyenera ipeze stationery, akuyenera apeze inki, zopulintira zimenezo, koma zina ndi zinazo ndi zaulere. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osayiwalira kunena kuti Loweruka lino pa 29, Isaac and Jacob Memorial Show, ndipo Manganya komanso Winiko akakhala kumeneko performing live, kuchita respect azinzathu ma fallen heroes Isaac and Jacob kumeneko ku BICC. Kusudu kunali kuyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 26.